Nyob zoo na yog tsoom phooj ywg saib sawv daws, raws li peb sawv daws tau pom ntawm no yog cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos Npab Npuas los yog lub zos Nas Qhaib na yom. Lawv tuaj ua dej, ua ib lub aj dej na. Ua lub aj dej tag nrho hnub no yog tag nrho sawv daws cov niam txiv kwv tij neej tsa ib leeg ib yig tuaj ua dej los yog ua lub aj dej, ntim dej yuav los siv nyob rau peb lub zej lub zos no. Coob npaum li no thiab na yom. Nyob rau peb lub zos no muaj kwv yees li 58 thiab na. Tus dej loj npaum li no na yom, toj puag pem uas qub zog na cas no na, dej loj npaum li peb sawv daws tau pom no, dej ntws si li no xwb na. Twb muaj ib lub aj dej nyob rau puag nram no na, nyob puag nram tus ib tug kwv uas tab tom taug kev puag nram no, tab sis lub aj nram no, lub aj tsis tshua loj na yom, ces dej kuj tsis tshua tau txaus haum pes tsawg thiab, vim rau qhov tias tom ntej no ces tib neeg tseem yuav los nyob coob zuj zus thiab, tej me tub me nyuam muaj nyab los tej no lawv tseem yuav tawm tsev thiab na yom, ces tseem coob zuj zus thiab, yog li no lawv thiaj li ntshai tsam dej tsis txaus haum no lawv thiaj li ua tus dej no ntxiv na. Dej loj kawg nkaus li na, kuv coj peb mus saib hais tias seb sawv daws ua dej li cas rau li cas. Hnub no yog vas thib uas 22 lub 2 hlis ntuj 2022 na. Coob npaum li no na. Coob npaum li no, cov uas nej pom tsoo tsoo ntawm no yog cov xi mas na, xi mas khov, tej uas lawv ua ntub dej, cov xi mas khov na, ob tug kwv tab tom ua nim no tsoo na, tsoo cov xi mas. Los ntawm no ces yog twb do tau na, twb do tau lawm ces tso dej, tso dej tau ces ntaus rau saud xwb na. Ntawm no yog cov uas xi mas, xi mas xub zeb. Los coj nej mus saib saud. Tob tas tas na, qhov no lawv ua yog peb chav na. Chav sab tom no yog chav uas ntim dej luam na. Ntim dej luam lawv ntim kwv yees tau pab mas li uas plaub tuj los yog tsib tuj nyob rau sab tom no na. Ces mam los rau chav no. Chav no yog chav kaj tos kom txhob muaj txo kom dej ntshiab na. Ces mam li ho los rau chav no, dhau chav no lawm no ces lawv mam li los tso dej tawm sab tom no no na. Qhov uas neeg yuav haus yog tom no, lawv twb ua ib tug kais sab tom no na. Tus kais dej na, qhov no yog qhov ntswj tawm, ntswj qhib ntswj tawm na. Es tej thaum uas ho yuav los mus ntxuav los yog yuav mus clean ib yam lawv hais na yom, los yog ntxuav a na mais tej no thiaj yooj yim ntsis na. No, cov no yog cov nyob saum no. Tsis yooj yim thiab cov kwv tij, cov no dej haus tsis yooj yim na. Sab hauv lawv twb ua nchuav xi mas tas, tam sim no lawv tab tom ua ntxuav rau ob sab ntug no na. Peb sawv daws tab tom tuaj ua rau ob sab no, tab tom pab hlau tiav, rau mab npej tiav. Lub no loj tas tas ub, tsis yooj yim ub. Lub no mas ntim pab mas tau tsib rau tuj no dej na. Ho tej zaum kuj ho tseem tshaj thiab. Ib tug kwv tseem tab tom coob npaum li no na. Cov hluas muaj zog ces nyob saum no txaws, tsaws xi mas. Ho cov uas tej yig neeg coob no xav ces lawv los yog hais tias neeg tsawg thiab no na yom, cov txiv tsis thaj no ces cov me ntxhais los yog cov poj niam kuj tuaj ua li peb sawv daws tau pom no. Cov poj niam los muaj, cov hluas los muaj, coob npaum li no na. Coob npaum li no na. Coj peb los saib xaus li no xwb. Ua li hais yog muaj sij hawm li cas no los mam li coj peb los mus saib thaum ua tiav seb zoo li cas na yom, mam li rov qab coj peb mus update saib lwm na. Coob tas tas, coob coob li no mas ua tsis nco qab nkees tsis nco qab sab li ne. 50 60 leej, yooj yim. Ua tau lom zem ntxiag xwb na. Nyob rau peb lub zos no yog ua tau tus dej los yog ua tau lub aj dej los yog tus dej no ntxiv thiab ces yog tej zaum sawv daws yuav tsis nco qab txhawj dej na, dej lwam li. Niaj hnub no lub nrad los yeej txaus haus lawm thiab tab sis uas muaj tej xyoo ces uas ntuj tsis los nag ces dej qhuav no ces Sawv daws kuj ho tseem uas tsis tshua tau dej siv raws li lub siab xav thiab na yom. Yog li no puav leej muaj qoos kas tuaj pab thiab no ces kuj li thov laib tus dej no ntxiv tuaj pab peb lub zej lub zos no. Ces yog laib lub no ntxiv thiab no ces tej zaum dej yuav txaus cov niam txiv nej pej xeem nyob rau lub zos Npab Npuas los yog Nas Khaib no siv thiab na, lawv tsis nco qab ntshaw dej na. Coob tiag tiag li na. Coob coob li no mas ua hauj lwm tsis nco qab nkees li na cov kwv tij neej tsa los yog cov uas nyob rau lwm qhov los yog nej tsis muaj dej siv no ces los nrog peb nyob hauv lub zos no tau na. Coj peb los saib xaus li no xwb na. Yog thaum twg ua tiav no ces mam li uas rov qab update ib lwm rau peb saib hais tias seb uas ua tau zoo li cas thiab uas sawv daws siv dej zoo li cas rau li cas na. Yog laib lub aj dej no lawm ces tej zaum nyob rau hauv vaj hauv tsev sawv daws yuav muaj ib leeg ib tug dej siv nyob rau hauv tsev, yuav tsis laib mus nqa deb deb na. Ntuj nag ntuj qhua tej no los yuav yooj yim rau sawv daws. Es coj peb los saib xaus li no na.